nase de intan payung kata tem sambung non lun ta sapa hampat lun pega senang hati lun kanyukun ganteng ke lun ta sapa gata picuda wahai adik lun lampau to si on lun kalam gata cepit ngan mata boh mimpi lusong toh bineh idong langong pina kota perula ngepegah balon sinan adik lon tinggai di gata ada piji gata dengan lon dino lampantun kata mesapa di nagan raya sino tinggai lon di suak puntung menanan desa lon kau merante pegat ke lusong lon cok bak utong lon bayang muda jino kanyata lon dengar langsung gata ade lon lako galong na lon lake mua karum mesinggong hambalam pantun masalah janda cit kalon ragu ke anu tiang karena cit nyan pon jut pegahaba di mengaku dro carang medukon tata jut gampong di tabu cinta rap rata urung Bandung di tikong Nyan TV butong cit lem cap buya lon pegat rumah tak meh bani bong ubong lon tuson ngon on rumbia ngeputok haba salam dari lon ba ayah kandung adik Marlina ngeyuku bahle nyan parang puntong urusan tiong balon gelawa gunung guru teh puncak lambang basa bolingkong warung membanja bacut lon tanyong baake pantun peke adek lon kana yang tanda karena nahaba kuno tok baklon ni ba awai ton kemeng na pesta menyanyi menan wahai depayong doa dari lon gata bahagia begata tua undangan kulon Nyonhan gutron kirim rot WA Mengutalon ja Mekalan langsung Sampai tak sambung pekrap cedara Oh no kementang Haba dari lon Baculun sambung Haba barosa Ninyo nagasa habalon sambong
Ngepeme alon edek Marlina Kadang nagasa mebet tersinggong Habalam pantun cuma kegura